Yo, ndi Prefix Mavhana, this is the breakdown show. So namusi ndi khou ḓo amba nga cash flow, we a sumbedzisa uri o blocka Miss K kha WhatsApp. Wanna talk about o vhilaho wa ya Mesophyll, wanna talk about yo tou ḽa ya vhatondi, track ya vhatondi yo tou ḽa, and also wanna talk about Live for the Moment ya Dalodi remix ine ya vha uri khou feature MT Mosanki, i khou feature Prefix, Mesophyll, P.O na Reason. Track ine ya vha uri khou ḓo dropa. So also ri ḓo dovha ra vha ri khou amba nga MSK ine ya vha uri u khou ḓo dropa an album. A thi khou ri zwine nda khou ḓovha ndi khou amba zwone ndi right, a thi khou ri ndi wrong, a thi khou ri ndi tendelana na nṋe. This is the breakdown show. I go by the name of Prefix. Okay, let's break it down. So mulovha cash flow o swika ya ṅwala kha Facebook uri nṋe ndo zwi vhona nda sei zwithu, ei maniga dzi a vhuya hafha, dzi a vhuya. So cash flow o swika ya ṅwala kha Facebook mulovha uri Miss K o mu thoma nga iṅwe WhatsApp number, nahone ene o ḓivha Miss K o mu bloka kha WhatsApp. So a tshi fhedza vha khou sumbedzisa uri u khou mu blokela uri u khou mu blokela uri o mu rumela project, and then zwi amba Miss K a vha si tsha humisa project. So arali na zwithu zwo vha zwi a bora mavhana vhashu, arali na zwithu zwo vha zwi a bora blind, ndi zwa musi arali ni tshi khou ri nṋe ndi khou zwi amba ngori I'm an artist personally, nṋe ndi artist na nṋe ndi a zwi ḓivha zwori zwi a arali na zwithu zwo vha zwi a bora blind, ndi zwa musi no rumela muthu project ni ya vhori nga maanḓa ndi khou amba uri cash flow na Miss K ndi madzhiteni a vhori a tsini na tsini blind. Ndi khou amba uri madzhiteni a vhori they've been pushing together to bva murahu rahu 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 rahu, like more than 4 5 years vha tshi khou phusha, vha tshi khou phusha vhoṱhe, vha tshi khou shuma vhoṱhe, u sathu vhuya vho vha na mafhungo. So zwi a bora blind arali u tshi khou pfhi no rumela artist project and then artist ya sa ambe tshithu, ya sa shume project. So in this case nṋe ndi khou ri u ya nga nṋe ndi vhona uri zwi khou amba uri cash flow o rumela Mask project and then Mask a sa vhuise project and then a sa ambe tshithu ngazwo, ngori arali hu na zwinwe zwa vhori zwi a vha grande nyana. Ndi zwa musi okay, ndi na project ya fees zwa zwino, ndi na project ya Faceboy, ndi na project ya andi dzedzo fhedzi, okay, ndi na project ya download na muṅwe muthu, ndi na project ya vha ri ndi nnyi, vha ri ndi nnyi yo munononi, this guy wa producer, I forgot his name, mara track ya hone na Mac J. So a huna zwino takadza u fana na musi arali ni tshi khou ri vhathu vho ni rumela dzi project uri ni dzi shume, at least the least you can do ndi u sokou vha sumbedzisa uri no, you know what, ndi na situation zwa zwino, ndi na situation ya vho ri khou itea so na so na so na so. Arali ni na situation ya serious, ndi na situation ya so na so na so ine ya vha uri i khou ita uri ndi sa kone u shuma that way. Okay, na Jini Khonda ndi khou amba naye, I think ndi mba mulovha, vha tshi khou ntsumbedzisa uri you know what, fix na track ine ya vha uri ndi khou ḓo ri tshi shuma so na so na so na so. Jini Khonda vha ndi khou mu vhudza uri no, you know what, ri nga i shuma track ya so, but for now ndi na situation uri ndi khou vha ndo sala na ṅwana hayani, a thina muthu na vha uri u khou vhoniselela na ṅwana. So that's the biggest challenge, and tshifhinga tshene mfuwethu vho eḓela ndi tshone tshifhinga tshine nda nga vha ndi khou rekhoda, mara ahuna fhethu nda nga rekhodela hone. Ndi khou amba uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine arali ni tshi khou ri ni khou vhudza vhathu vho ni rumelaho dzi project, vha a kona u zwi ṱanganedza, vha kona uri you know what, ani guys going through this and this and that, so zwi khou ita uri a sa kone u shuma. But tshenetsho tshifhinga and ni tea u dzula ni khou sumbedzisa madzhita aṋu uri you know what, zwa zwino a u khou winea, zwa zwino a u khou winea, zwa zwino a u khou winea, u itela uri na vhane vha zwi ḓivhe uri a no ngo hangwa nga project yavho. But arali na sokou wana sokou fumula, so ndi hafho hune madzhita a fhedza a tshi khou thoma u dinalea, vhona uri you know what, zwi amba i out na i khou ḓo shuma project. So in this case nṋe ndi pfha uri what's happening between cash flow na MSK ndi zwezwo uri, and plus vha cash ndi vha ḓi avha vha cash vha na kuṅwe kubilu kuṱuku vha dinalea, vho swika ye vha bifa mizo kana vha khou bifela mini, ai vha cash vha na mbilu ṱhukhu, vha na mbilu ṱhukhu, ai a huna itea zwikandala zwinzhi. Ombula zwiṅwe tshifhinga vha tshi vha ṱoḓa fara na vhakhumuzero nga dzikwashini kana itea mini, vha dinalea blind. So mara ndi khou amba uri hu tshi dovha vha khou itea zwa sone kha muthu na vhori na meske wa muḓivha cash flow uri wa ṱavhanya u fhela mbilu. So ndi zwiṅwe zwithu zwo vhori zwi a kwatisa blind. So kha iyi case ya MSK na nthu ndi pfha uri zwe zwa itea ndi zwori. Cash flow ndi khou amba uri a thi ndi madzhiti ane avha uri ndi kale a khou shuma vho, ndi madzhiti ane avha uri a frustana navho. So zwe zwa vhuya zwa to swika kho uri upfhi u khou tou blockiwa muthu, zwi amba ndi zwa uri cash flow rumela MSK project, MSK a si tsha dovha amba tshithu ngazwo. Khamusi anga vho thoma a khou amba ngazwo, but kana vha songo amba tshithu na tshithihi ngazwo, lwe cash flow a fhedza a khou swika uri ano zwi khou amba uri ḽiniga ḽi khou mvalela ni mudianga block. Ende hu uri ni nga si zwi pfesese ma, ni nga wana uri khamusi MSK, ngori nṋe zwe nda ḓivha zwone nga MSK ndi zwa uri MSK zwa zwino vha khou spa nṋe na nṋe, like personally nṋe MSK ha ngo vha hone kha album dzanga, I think ndi mbili. O vha o tea u vha hone kha track ya When Days Are Dark, a ngo vha hone. A o tea u vha hone kha album ya African King, a ngo vha hone. A o tea u vha hone kha album ya Royal Return, ya ndi album mbili. Kha album ya Royal Return I think ndo to panga track, ndi track ifhio? Ndo to panga track ya kale ine nda ndo no vha na MSK khayo ya murahu, nda mbo ḓi to dzhia track ya hone nda i panga kha album. Mara i track ine ya vhori kale yo no bva, so mara nda ndi khou mu ṱoḓa kha track ntswa, but zwa sa konadzee. Na kha African King nda khou mu ṱoḓa kha album yanga African King, nda sa muwane. But nda pfesa uri zwi amba ni mafhungo uri, cause checkani something, MSK ndi muthu na vhori a khou bva wana spani, o shumela kha site ntswa ine ya vha uri athu tovha familiar nayo and all that, zwitshakatshaka zwo raloho. So nda soko to pfesesa uri zwi amba ndi mafhungo ane uri u kha surrounding ntswa, ko to bva wana mushumo zwa zwino, ende mishumo yone ndi yeyi mishumo ine ya vha uri dzi vha dzi khou vhuya, vha khou shumiwa straight, vha shuma na dzi shift dzedzi uri vha khou dzhena na nga madekwana, u shuma na nga madekwana and all that. So nda pfesesa uri khamusi ndi zwiṅwe zwa zwinwe zwa vhori zwi khou ita zwi khou affecta mushumo. So in this case ya cash flow ndi soko to pfha uri khamusi hu nga vha hu hovha zwinwe zwo nga zwezwo. Oh, you never know, you never know. Nṋe kana nda vha ndi khou imelela ni wane vha MSK vha tshi khou to vala, vha si to amba uri kana vha ḓi borela, vha tshi khou to vala nga nnḓa, vha tshi khou to amba uri thi khou ṱoḓa u shuma naye ende thi nga ḓo mu vhudza. You never know. It's either the nigga ḽi khou ṱoḓa vha busy vho, li khou tou vha busy spanning dzi khou vhuya and all that, kana ndi nga si zwi ḓivhe, but zwa maniga ndi nga si swikone na luthihi. But anyway, ndi maniga anga oṱhe. Cash flow, big shout out to cash flow. Arali cash flow ni khou mu ṱoḓa, ni ya kha Facebook na swika na musetsha, ndi cash flow. Mesk ari ni khou mu ṱoḓa, na swika na musetsha kha Facebook, ndi Mesk. And the other thing, Mesk o swika he a sumbedzisa uri zwa zwino u khou shuma kha album. Receive text yawe mulovha kha WhatsApp a tshi khou sumbedzisa uri yo manega, but nda vha ndi khou zwi humbula uri okay, no, zwi khou amba uri zwa zwino khamusi ḽiniga ḽanga ḽi vho kona u wana tshifhinga tsho shuma and all that, zwi amba zwa zwino khou tea u vha khou ita mafhungo o shumiwa. Ndo vhona o sumbedzisa uri u khou tea u vha khou shuma kha album, u khou tea u vha khou u khou tea u drop album. A thi sure uri album i khou tea u dropiwa lini. Is it this year? I think ango to bvisa date uri khou ḓo vha khou i dropa lini album, but probably arali a khou ri khou thoma u shuma zwa zwino, zwi khou amba uri u khou ḓo ita nthu, u khou ḓo i dropa na ṅwaha. So ni dzule no lindela, Mesk na ene u khou ḓo dropa album, and ni a zwi ḓivha uri vha Mesk vha disappoint man. Album yawe ya murahu ni a ḓa uri yo ḓa na maḓinga mahulwane straight, o vha khou pushiwa. So big shout out to Mesk. I believe uri zwa zwino o wana tshifhinga tsho uri avha khou ita mafhungo o pusha music. Nṋe nda tshi dzula ndi khou mu sumbedzisa Mesk man uri you know what, no man, yani studio au shumiwa and all that, au pushiwa, au pushiwa, au pushiwa. I'm just happy uri motivation na tshifhinga zwa zwino tshi khou thoma u wanala. Big shout out to Mesk. Arali ni khou mu ṱoḓa, ni hana kha YouTube u wone music wawe, na ene u wanala hoṱhe kha dzi online stores, ni ana mucheka Mesk, Mesk Mr Hooks kha Facebook. Na vha Cashflow na vhone music wavho u khou wanala kha dzi streams dzoṱhe, so ni a swika na mucheka Cashflow. Eish, ndo vhona iṅwe video ya vhamizo mavhona vhashu vhilaho wa yo i tshi khou tamba kha, in fact zwavhuḓi vhuḓi a thi ngo to i vhona i khou tamba kha channel O. Ndo pfa vhathu vha tshi khou amba uri music video wa Mizo wa u khou tamba kha, and nda ndo mangala blind. Nṋe ndo pfa uri Mizo on surprise blind, and zwino zwo zwi a ṱoḓea. Nṋe nda sa ḓivhi na zwa uri Mizo una music video, and nda ndi tshi soko pfa uri why mara vhafili vha sa shuthi music video, why vha sa khou ita mafhungo a dzi video. So I believe uri zwi amba u ḓo ḓi vho khou ḓi ḓa na dziṅwe dzi music video. So nda ri ndi tshi khou ita, ndi tshi khou tsheka kha Facebook, nda mbo ḓi wana clip ya track yo vhilaho hone, track yo nda ndi sa i ḓivhi. Enda vho Magadani uri ne ri hone Magadani. So nda fhedza ndi tshi vhori, you know what, ḓo ri ndi yo tsheka i track ino. Ndo kha video ndi tshi vhona, ndo vhona ambariwa miṅwenda zwo naka, nda soko pfha uri, you know what, this is the Mizo feel that people were looking for. Zwezwiḽa zwithu zwa murahu rahu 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 zwa khou amba ri khou ḓa Mizo, ri khou ḓa Mizo, ri khou ḓa Mizo, ri khou ḓa Mizo. Mizo is all about embracing the culture ya Vhavenḓa. From the lyrics dzawo ku embracewa culture, sound yawo ku embracewa culture. So nda ri ndi tshi yo tsheka track ya Huvhilaho, ḽi a rwesa, ḽi a rita. Nṋe nda ndi sa i ḓivhi i kha Now and Then album. So nṋe iḽa track nda ndi sa i ḓivhi ngori tho ngo to wana tshifhinga tsha enough tsho ro thetshelesa album yoṱhe ya Mizo, matrack a manzhisa aḽa. So nda ri ndi tshi pfha heyi track ya Huvhilaho wane, nda pfha uri ḽi khou rwa blind, blind ḽa track, sort of piano nyana, so na taste ya, no, in fact i tou piano. And then ku amba ngo Huvhilaho wa mahalwa zwi zwa Tshivenḓa. So kha music video wa hone we nda vhona clip ya hone, but video yoṱhe i tonga i bva, i tonga i thu ḓoropiwa video yoṱhe, ngori na track i kha ḓi tovha kha Crispy Fresh kha Channel O, sumbedza uri ndi ntswa. So video ya hone, clip nda i vhona ya i khou tamba kha Channel O, ndo vhona ho ambariwa zwithu zwa tradition, ho ambariwa miṅwenda yeyi, vha feel vho ambara miṅwenda zwi tshi khou vha fanela blind. Zwithu zwone ndi khou amba uri hu tshi khou itiwa mafhungo a mahalwa ane aḽa Tshivenḓa, dzikhavho and all that. Ndi pfha uri ndi yone sound ya Mizo, ndi yone Mizo vhathu vha mufuna a tshi khou ita zwiḽa zwo embrace culture ya Tshivenḓa, a tshi khou sumbedzisa vhathu. Ende ndi pfha ungari zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa vha uri zwi ita uri zwi tambiwe TV ne ndi zwithu zwine zwa nga zwezwo. Tshekani dzi music video dza Makhadzi. Makhadzi kanzhi kha music video yawe minzhi ne ndo wana uri wa vha na zwithu zwine zwa vha uri zwi vha zwi khou embrace culture ya Vhavenḓa na mini zwoṱhe. Ndo wana miṅwenda fhaḽa na fhaḽa, naho arali u tshi khou pfha u ḓo vha u khou amba nga ha zwifhio na zwifhio na zwifhio, mara fhaḽa na fhaḽa ndo wana u tshi khou itiwa mafhungo o ambiwa nga ha culture, hu na mitshino ya sialala, zwiambaro zwa sialala and all that. Ndi pfha uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vhathu vha TV ni hangei vha vha khou sedza zwone uri, you know what, but a video inoni i khou embrace culture so na so na so na so, let's play this thing. Hu si hezwi zwa uri khamusi ndo wana u khou sokou itiwa mafhungo a mavhunu, u khou sokou sumbedziwa mavhunu kha dzi video and all that. Havhaḽa vhana nṋe ndi sokou ri pfha ungari zwithu zwa so a zwi tsha vha mangadza, sokou ri pfha uri a zwi tsha vha mangadza. So vha vha khou ṱoḓa something zwa different nyana, zwine zwa uri zwi ḓovha zwi khou ḓa zwi tshi khou embrace culture, zwi tshi khou alusa culture, zwi tshi khou sumbedzisa nga ha culture uri, okay, nṋe ndi bva kha culture, so ndi this is what I'm representing. Ndi sokou ri pfha uri na nga ngei TV ni arali havha hu khou iswa content dzo raliyo, this is a message to the upcoming artists na riṋe vhahulwane vhene vha vhori ndi khou amba uri muthu o tonga CJ a dzheneleli kha zwithu zwa so, muthu o tonga Maggie a dzheneleli, vha vha khou ḓi rwela content ya vha different. But also zwi depend na kha dzi content ine vha khou ita. Don't get me wrong, a thi khou ri bad and i blind nga maanḓesesa, but ndi khou amba uri don't expect uri content yo ralaho ine avha uri ḓo vha u khou bviswa maraho and all that, ni tshi fhedza na ri ni khou i submita TV na ri vha ḓo tamba. Ndi pfha uri vha nga tamba, at least zwinzhi zwa sokou tou bva na khou uri PR ya hone yo faraho content yaṋu i na maanḓa u swika gai, tshelede. But arali u tshi khou pfhi ni artist ni yavho ri khou ḓi tou ya straight nga dzaṋu, ndi pfha uri ni tea u vha ni khou lingedza nga nḓila dzoṱhe u vha ni khou wana content ine ya vha uri na vhaḽa vhathu vha ḓo ri vha tshi khou i vhona vha khou wana uri, okay, hoyu muthu zwi amba this is what is embracing. So nṋe ndo ri ndi tshi khou vhona ku clip oyo, nda vha ndi khou thetshelesa na track ya vha Mizo, nda pfha uri ano he's on a right lane. Big shout out to Mizo Phil bana. Mizo Phil is our king. Mizo Phil ndi king, u khou representa. Mizo o vulela vhathu vhe vha ri vulela nḓila. So ndo swike nda zwi mentiona mulovha kha Facebook uri Mizo Phil o vulela muthu no tonga Bamba nḓila, we Bamba vulela nṋe nḓila. Ende ndi khou amba uri a si kha nṋe fhedzi, ndi kha vhathu vhanzhi. Mizo Phil a ri khou ri ndi yone o thoma game and all that, ha hu na vhathu vhanzhi na uri vho thoma game phanḓa hawe, but o i pave nḓila ngori o kona u vulela vhathu vhanzhi nḓila. So for that ri a tea u vha ri a tea u mualusa man, ri a tea u zwi amba zwa so uri o phusha like era ya van rap i kokodza blind. Ndi khou amba uri vhathu vhanzhi vha khou zwi ita nga mulandu uri o zwi ita, ngori vho pfha uri zwi a konadzea, ngori vha khou vhona uri Phil na ene u khou zwi ita uri zwi konadzee. So nṋe ndi pfha uri ndi iṅwe ya dzi artist dzine dza vha uri ri a tea u dzi alusa, ngori vha khou phusha music wa Venḓa. So big shout out to Mizo Phil. Ni a ḓivha arali ni khou mu ṱoḓa Mizo Phil na i track ye nda khou amba yone, arali ni khou i ṱoḓa, ni nga ya kha YouTube. Na swika na i setsha, ni ḓo i wana hanefhaḽa kha Facebook, ndi Mizo Fizz. Guys, huna iṅwe trend ya i khou itea so ya yo tou ḽa, yo itiwa nga tshiṅwe tshiṱhanga so tsha albino. So heiḽa trend ya i blind nga the thing was, it was funny, zwa zwi khou seisa hezwiḽa zwithu nga maanḓesa. Itla tshiṱhanga tshatsho and itla tshiṱhanga ndo swika nda ṱangana natsho Thavhani Mall. Listen to this. So no, not Thavhani Mall, Mvusuludzo. Gethe ḽa Mvusuludzo ḽa nṱha nṱha nṱha, muṋango wa Mvusuludzo ya nṱha nṱha, tshi khou gonya, like tshi khou wela bada hanefhaḽa, tshi khou gonya. So I'm driving, nṋe ndi khou tsela fhasi, hu na maauthi hafhaḽa ene vha khou rengisa mabanda, so tshi khou gonya itla tshiṱhanga. So heiḽa authi i khou vhudzisa uri a ni khou ṱoḓa bandana. So zwe itla tshiṱhanga tsha ita zwone, tsho sokou gonyisa tshikipanyana, tsho sokou tou gonyisa nyana tshikipanyana, so tshi khou sumbedza uri vhurukhu a vhona banda e ndo laxa hezwi. Ari zwiṱanga zwi na tshitaela, but tshi na tshitaela iḽa tshiṱanga. Nṋe ndo sokou pfha uri tsha nḓadza tshi na tshitaela blind. Dzina ḽawe ndi Nyabo, upfhi Mukhuwa nyinyi kha Facebook, ndo hangwa dzina ḽawe. So ndo sokou pfha uri ano wa takadza ḽa kana I saw this other video a tshi khou a tshi yo tou vha clip fhedzi, ndo hangwa uri ipfhi Venda, Venda what, Venda Podcast. Ni cheke ka Facebook, Venda Podcast, hu na iṅwe interview ye uḽa kana itiwa, a vha khou itwa yone. I think i ḓo vha yo no ḓoropa zwa zwino, ndo sokou vhona clip ya hone, tshi khou pfhi u khou interviewa. So apparently kha iḽa clip a khou sumbedzisa na zwa a khou amba na nga Venrap, a khou amba nga zwitshakatshaka zwinzhi. I think wa imba, thi ḓivhi zwo wa imba kana mini, kana wa khou followa movement wa Venrap, thi ḓivhi, tho ngo to ipfa, u to ipfa yoṱhe. So ni swike ni check. So okay, vhatondi vho swika he vha bvisa track yo tou ḽa, ndo i tsheka na, I think yo bva ṋamusi kana mulovha, between ṋamusi na mulovha. So nṋe mara ndo i wana ṋamusi track ya hone. Ah, nṋe mara guys, some of the trends a ri dzi ri fhire. Ndi khou amba uri vhatondi sa artist ni ya vha yone ṋaṅwaha nga 2022, I don't think uri it was necessary uri pfhe khou bviswa track yo tou ḽa. Ai vhana vhashu, vhatondi vha nga ita zwithu zwa better man. Hu na dziṅwe dzi trends, a ri khou hana uri dzi trends dzi a badele and all that, but we need to be smart about this thing. A si trend iṅwe na iṅwe ine vho ri ḓo ri khou ḓa na vha ni khou ri ngo tea u vha ni khou jumpa khayo, ni khou jumpa khayo, ni khou jumpa khayo, zwi wisa na standard tsha artist zwithu. I don't think uri zwa zwi necessary uri vhatondi vha ṱo vha khou ri vha khou ita track yo tou ḽa. A vhanna vhashu, vhatondi yo tou ḽa, I don't think it was necessary. Mara khamusi nṋe ndi khou zwi vhona, don't get me wrong, I'm not hating, not hating. Vhatondi is my nigga. Ndi nga si ṱwe ndi khou ri ndi khou ita vhatondi nga track yo tou ḽa. Ah, no, but nṋe personally, u ya nga nṋe, I don't think it was necessary uri vhatondi vha ṱo vha khou ri vha khou ita track yo tou ḽa. Ah, nṋe u ya nga nṋe, I don't think it was necessary, ngori tshekani mavhona washu ku soko ri vha ku trend kone kwa uri ndi trends nnzhi dzine dza vho dzi a ḓa dza fhira man, dzi a ḓa dza fhira, dzi a ḓa dza fhira, dzi a ḓa dza fhira. Mara uri ni khou tou thoma ni to ya studio na kana dzhena studio na mani khou shuma na bvisa track yo tou ḽa, and I saw some people vha tshi khou amba uri ah, no, hezwinoni it was wrong, it was not even necessary uri vhatondi vha ṱo vha khou, not necessarily wrong, for a lack of a better word, ri songo tori wrong, a ri tori zwa zwi si necessary zwithu uri vhatondi vha ṱo vha khou ri vha khou dzhena studio vha swika vha shuma track yo tou ḽa. Ah, guys, u ita music, khou amba uri a huna vhu creativity kha hezwi zwithu zwo ri vhatondi vha khou ṱwa vha khou ri vha khou dzhia track vha swika vha ita. Vhatondi vha blind, nṋe ndi khou amba vhatondi vha La Vida Loca, vhatondi vha blind, vha rwa blind nga maanḓesesa, vhatondi vha tshi ṱa gogo. Mara hezwinoni zwa, and you know what ne, zwino bora ndi zwori asi track ine ya vha uri i ḓo pfhi i khou sheka vhathu. Tshine tsha khou sheka vhathu ndi ku trend ku kula kuṱukuṱuku kwa yo tou ḽa. Zwiṅwe zwithu zwi naka zwi tshi khou tou pfhi zwi khou tou ṅwaliwa kha dzi social media and all that, vhathu vha khou tou zwi amba zwa fhira, zwi khou amba zwa fhira, not uri zwi swike kha track. Ah, vhatondi, ah, yeah. Muṅwe muthu kha dzule fhasi na vhatondi vha sumbedzisa uri you know what, hedzi ndi dzi trends dzine dza vha uri I think vhathu vha khou baiswa ngori dzi trends dzi a badela. Trends dzi a badela, yes, but a si trends dzoṱhe, mavhona vhashu vha, a si trends dzoṱhe. Naho u tshi khou pfhi trends dzi a badela, a si trends dzoṱhe dzine dza vha uri khou tea u pfhi ni khou tea u vha ni khou sokou jumpa khadzo. Hendrik Makuya o ita so, ndi khou tea u namba nda wana trend kha tshe tshithu, ndi tshi fhedza ndi ita track ngatsho. Ndi ka tshikakisa o amba zwithu zwa so, ndi khou tea u zwi dzhia nda ita track ngazwo. Tshiṅwe tshiṱhanga tsha gai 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 tsho ḓa tsha amba zwithu zwa so, nda ḓa nda zwi dzhia nda ita trend nga nda track ngazwo. Hezwiḽa zwithu zwi wisa na value artist ya. A si zwithu zwoṱhe zwine ni khou tea u vha ni khou sokou jumpa khazwo. This is a message kha dziṅwe dzi upcoming artists. Ndi khou zwi pfha uri okay, checkani sa zwithu zwi no tonga checkani zwe track ya houḽa mutukana wa, what's the name of that guy, houḽa wa, hu na hezwiḽa zwithu zwa zwi khou itea, heiḽa trend ya musi hu tshi khou itiwa hezwiḽa zwa dzi tshelede man, tshelede ya gai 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 gai, huna I think a tshi tovha mufunzi kana u mufunzi wa vha khou ita mafhungo uri rabela vhathu wana dzi tshelede, hangwa track ya Lambani. Track ya Lambani tshi fhedza ya vha i khou bva, ya vha hit. Ndi khou amba uri ya tamba huṅwe na huṅwe, but ndi khou amba uri ndi trend ine ya vha uri ya i solid, ma vhona, but vhathu ndi hezwinoni zwa nthu, vha nga ita zwithu zwa better. Okay, I go by the name of Prefix. Thi kuri zwe nda khou amba zwone ndi right, kuri ndi wrong. If you wanna check out Batondi, Batondi is one of my niggas. Ndi maouti na vhori a talented. Check music wavho, nyimbo dzavho dzi hoṱhe hoṱhe. Arali ni khou vha ṱoḓa, ni a swika na vha setsha kha Facebook, ndi Batondi. Vhatondi vha shumisa, I think ndi Vhatondi fhedzi. Ni vha cheke kha Facebook page, vha hone hanefhaḽa. Music wavho khou wanala hoṱhe hoṱhe, ni vha cheke, ndi Vhatondi. Let's talk about Dalo D live for the moment. Guys, big shout out to Mulata Branded Lifestyle. So huna track ine ya vha uri khou ḓa ya Dalo D, ndi Live for the Moment remix, ine ya vha uri i khou feature MT, i khou feature Reason, Mosanki, ina Mesophyll, Prefix, Cash Flow na Vhatondi. So guys, make sure you check out the track, i khou dropa. So ndi khou amba uri ndi track khulwane. Arali ri khou pfhi, ndi khou amba uri yo feature magelevhende arali ri khou pfuna ho vhewa kha track nthihi, ho vhewa Reason, ha vhewa Mosanki, ha vhewa P o, ha vhewa, ndi khou amba uri ho vhewa magelevhende oṱhe anga ngei nṱha. Hu tshi fhedza ḓiwa Venḓa futhi, ha vhewa Mesophyll, ha vhewa Cash Flow, ha vhewa Prefix, ha dovha poswa na Vhatondi. Ndi khou amba uri ni a kona u zwi pfha uri ndi track ine ya vha uri yo vhibva. Nṋe ndo pfha ndo takala blind, ndi khou ḓi wana ndi part ya track eyo. So zwa fhedza zwo vha zwi khou gudisa something, zwi khou ntsumbedza something. Kuvhonele kwa different ri tea u vha ri khou guda kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. So nṋe zwo dovha zwa ngudisa uri riṋe vhaimbi vha Venḓa ro vhesa comfortable. Part of the reason why music wa vho riṋe u khou dzula u khou vha u khou sokou mona mona fhethu thihi ndi ngauri riṋe ri a ḓi isolatesa nga maanḓesa. Ri ṱoḓa uri ri shume nga tshashu fhedzi, a ri ṱoḓi ri ite mafhungo bva nnḓa ri pfhe uri yo arali ndi Prefix ndo rali nda nga bva nda swika nda vha ndi khou amba uri okay, let me try this with this artist wa guy, try something different. So always ndi Prefix, ndi MSK, ndi Prefix, ndi Jinco, ndi Prefix, ndi Fees, ndi Prefix, ndi Rams, ndi Prefix, ndi nnyi. Hezwiḽa zwithu hezwiḽani ndi khou pfha uri ndi zwone zwine zwa vha zwi khou ita uri hu sa vhe na growth kha music wa vhorine. Ngori checkani something ne, Makhadzi ro vha ri khou thoma ri khou shuma naye and all that, ri khou sokou vha ri khou sokou ita music roṱhe na vho Ramsey na vho Mizo na vho Racha. Ndi khou amba uri music i khou itwa hanefha, khou itwa hanefha, until a tshi thoma u vha a khou shuma na vho King Monada nga ngini, a vha khou kona u vha khou thoma u aluwa, khou thoma u vha aluwa, ngori that's when you start to gain a fan base ntswa. Vhathu vha kona u vha khou tevhela uri okay, fene dza Makhadzi, fene dza Munada dzi a kona u vha dzi khou thetshelesa uri okay, hu na muthu no pfhi Makhadzi, vha khou shuma na Makhadzi, vho shuma track ya sharp, and that's how you grow. So ndi pfha uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa vha uri zwi khou tea u vha zwi khou tshentsha, ngori riṋe ne ri a isolate art ya vho riṋe, ri ṱoḓa u shuma nga tsha vho riṋe fhedzi. So big shout out to Mulata Brand. Ndo pfa ndo takala blind zwe a zwi ita, zwo ṱanganyisa vhaimbi vha nga ngei zwikhuwani, a vha ṱanganyisa na vhaimbi vha nga ngeno Venḓa. Ndi khou amba uri zwi vha zwi khou ḓisa dzi fene ntswa, zwi vha zwi khou ḓisa nyaluwo. Ndi khou amba uri na kuṅwalele ndi afho ine ya vha uri ni a zwi pfha uri you know what, now I need to start growing in terms of u ṅwala na mini zwoṱhe na mini zwoṱhe. Ndi khou amba uri nyaluwo i bva hanefho kha tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi khou amba na u gaina dzi fan base. Track i tshi to bva i khou tou bva, fene dza MT naho dzedzo ṱhukhuṱhukhu mbili tharu, fene dza MT dzi ḓo kona u zwi pfa uri ah no, you know what, hu na Mesophyll, hu na Vhatondi, hu na Prefix, hu na nyinyi. Ndi khou amba uri nga track eyo nthihi, but track a i thu bva. Wait for the track to drop. I'm not so sure uri i ḓo dropa lini, but ndi track ine ya vha uri yo no fhela, yo no shumiwa, and it's a hit. Ni ḓo ipfa i tshi bva. It's a remix. A big shout out to Dalo D. Arali ni khou mu ṱoḓa Dalo D, ni ya musearcha kha Facebook is Dalo D, or na searcha Mulata Branded kha Facebook na kha YouTube vha wanala. Ni swike ni cheke na dziṅwe dza dzinyimbo dzavho. Big shout out to Mulata Branded. Ndi khou pfha uri Mulata u khou pusha movement, and u khou pusha movement in a different way, hu si nga nḓila ye vhaṅwe vhathu vha khou zwi ita ngayo. U khou lingedza u vha khou ḓa na zwithu zwine zwa vha zwi itiwa. Ndi khou amba uri u lingedza u vha ni khou collaboratisa vhaimbi vha Venḓa na vhaimbi, hey, what u khou lingedza nga nḓila dzoṱhe uri vhaimbi vha fhano vha vha khou collaborate na vhaimbi vha nga haningei. And as a way zwi ḓo fhedza zwi khou thusa uri ri vhe ri khou gainiwa na fan base ya different. Okay, I go by the name of Prefix and this is The Breakdown Show. I'm out now.